gorcaig chun bóla leis a gomon Gaeilge chun son agus iad amon ceilútha di Seachtain na Gaeilge. Well, mar aici sibh tá míid an sá ag gláis na hallscoile Corcaig, is sinna an Chullacht, Cumann Gaeilge na hallscoile, agus tá míid ar an bhód le 100 bliana nuas, so tá míid ag clóir Seachtain na Gaeilge. Fun and fun. Well, buníoch an Chullacht 100 bliana ó hin, agus tá míid an seo inis, chun an Gaeilge chur chun cín an seo sa chláiste. Ceapan go bhfuil an Chullacht anhaachta chun sa chláiste, is é an príomhrud ó hebh an Gaeilge chur chun cín a meas de Mic sin hénig. An rud ná is an slí chun sprí bheith going leis an Gaeilge, agus chun é sppragan níos mó meas an glúin óg mar derfa. As tá sé go húntaach mar tá ancha daoine ó ar fud na háit ó trálí go ráchairn going leis sa slú úntaach going, so tá an Gaeilge dul chun cín go mór sa chláiste. Well, actually tá annach chud amachtaí agrathe going go fólíonn agus tá annach chud planú bhfuil den teachta cún. Ar an dúspóir tá míad chun ceolcurm a bheith going Howland Sun san amphitheatre. Agsúla sin bíon rudí cosúla seola leabhar, tá leabhar scríofa going agus tá míad chun é a cheola. Tá díospóireacht agra going lécht na publi, céilethe, ihe fáidir tead fiú. Tá mí just an sáin san Tromacad of átain mín ar gurcha córa gomininic. Tá mí ag cleachta le haig ceolcurm a bheits ar siúla going an Seachtain sicuing. Tá cúpla árán astrathe going árán cosúla Give Me Love agus na Lumineers agus árán cosúla sin, so tá na leid an sá ag cleachta. Beg fáilte is feithir if grach in duine fiú muna mitmach léinn who just chun cabhrú linn nó chun bheith in éon áit ar campus linn agus bheith mís chomhíoch chun cabhar lámh cúnta thuirtaí bh héim na Gaeilge des cumá. Well, if fannacht a gorcaig éana go bhfuil spéisce gíistí mílte becheart a bheith gorcaig under a Seachtaine seo mar is ann hon taspánta náisiúnta mar se cháin fé mar a bheith fáil súil há cíistí